hi kha leu hen, nikho khat le i vangset thei hi. I insung jong veu hite, i mimal hinkho jong veu hite, houbung sung khom in jong veu hitin, nam sung khom in jong veu hite. Ajo khat le Jesu Christa i master pa koi ham, master pa nung chu galkang a i jui ngei ngei le thil tampi i chan ding ahi ti hi geldoh puma Christa hi hoitah a ama nai a ama toh kivop khom a jui dingin Pakai min in kitem in ahi. Peter in Jesu asei le 56 a 60 na chun asei peh in, ahin seilepna hi Christian hinkho hin ajo khat le neo khat Pathen seilep jeh a toh hoi toh pha muna ding jong hung um thei ahi na. Toh mun i ho teng le jou neo khat gasei a thilpha toh mun toh hoi muna ding um chu. Toh mun i ho teng le. Ahilou khat le neocha khat jou nasei le sum nagel sang a tamjo namuna ding hung um ding. Neocha khat ahi Jesu Christa na hinkho a naseilep kha ahile Peter tobang bang nahi ti hi i kigeldoh jing ding ahi. Peter in aphatchomna dinga seilou ahi. Aseilep pet na hi ama phatchom lou pi. Aseilep vanga chu min adoh da jong ideh lou, min aginmo thotho, adoh thotho, avel vel a adoh thotho. Achai chaina chu ama kisih a lhase kit nalai. Hiche tobang chu ahi, ajo khat le Christian hinkho uva hin, minu mipa Jesu Christa seilep mi kha ding hi thil tijat um ahi. Khangdong Jesu Christa seilep khangdong nungah gollhang i kha u le mi vangse hi ding u ahi. Pathen natong ahilou khat le, i natoh nau jat chom chom a Jesu Christa seilep a, eima tahsa hinkho a phatchomna ding kihol kha hileu hen, mi vangse i kha ding u ahi. Jesu Christa seilep a, hinkho manga phatchomna ding hol a minu mipa kitam in, ahilou khat le nungah gollhang khangdong kitam tan, eima phatchomna maban hinkho ding gel a mi hinkho manga kitam tan ahi. Chuti hijeh chun eima phatchomna ding hipou le mi khat seiset a, eima phatchomna ding hilou le mi khat gah dem a jou gah sei a, insung minu mipa hi ding hi thil tijat um tah ahi. Nikho khat le thil jouse i tohdoh hen lang, i seidoh hen lang, i boldoh hen lang, mihem tahsa pu, thisan pu a mihem hinkho i nei u hin, aboldoh, atohdoh, aseidoh jouse hi nikho khat le Pakai anga atoh man akilo ding ahi. Hallelujah ti jong le hallelujah kiti ngap lou na. Hallelujah chu UPC ho, revival ho dinga kigel. Ajat jat a khotdom a Pathen vahchoi la sa jong chu midang ho dinga kigel. I het ding u khat chu Christian hinkho ahi. Pathen houna kiti a midang mong mong toh compare kibol lou ding. Apha hen lang ase hijongle, mi sanga phajo nahi jongle, Pathen mi sanga phajo nahi koi jeh toh kipah. I set jo a jongle, mi a kona jil ding, ahilou khat le, Pathen lamve a jil ding. Mi ama kama kei sanga hoi jo a, hat jo a, ching jo a, them jo a tia. Ei le mi toh ki compare bol lou ding. Compare bol sanga chu ipi ham, iti le. Nikho khat le Pathen in katoh ga eipeh ding ahi tia. Pon tho tah a gunchu tah a ibol ding ahi. Tunia lagisa offering song a jong chu ijaovin ipi ham. Gunchu tah in Pakai natong u hite. Chimlou hel a toh ding chu. I eiho thupi jong houbung thupi kitahdoh lal kei na. I thupi u hi gunchu tah a Pakai natoh ding ahi. Gunchu tah a Pakai natoh ding ahi. Peter in Jesu Christa chu aseilep jeh in ama akisih in gentheina toh in ahi. Tuni nikho in, eiho jong Jesu Christa seilep ma hi khah uva le, gentheina ito ding u ahi. Jesu Christa seilepna dinga, chance um thupi pen chu ipi ham. Galkang a najui jeh chu. Galkang a Pathen Jesu Christa kajui jeh a chu, kajou seina di chance um a. Ahilou khat mi toh kakidalna di chance um a, kakinahna di chance um a, guchat kamobolna di chance um a, thil aset bolna dinga chance um lona hi, ipi jeh ham tile, Jesu Christa toh eikikah a gap um jeh chu. Ijui, igal jui tho jeh le. Tuni nikhon, Agape houbung mithengte, Pathen tahsan chate ho jousen Christa nung ijui nauva hin ibonchauvin galkang in jui pou hite. Ajo khat le lhepna, patepna jat jat ahilou khat le thilse bolna di chance um khat le Pathen toh i kigamlat kha ding, lhasetna, vangsetna, gentheina, thina kana insunga lhun masangin, Christa toh intimate ti taute relationship neiya, kivop khom jinga, kilhah kang lou hela Christa nungjui jing thei cheh dingin Pathen in ibonchauvin athu chomcha i kihoulimna phatthei boh peh tauhen. Amen. Ka kipah e, Pathen loupina chang tahen, tun kan kona phat.